Oboba ofore amanfo emamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Oboba ofore amanfo emamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM. Resurrection. One mirror. Abu Nyamediaba Nyamediaba Nyamediabu Abu Nyamediaba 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 Abu Nyamediaba Nyamediaba Nyamediabu Nyamediaba, Nyamediaba, Nyamediaba. And of course, today happens to be the 28th day of September 2023. And time check 42 minutes down, 6 a.m. It's a beautiful brand new Thursday morning. Live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3, broadcasting live from our national studios here Ekuya Afrakoma, precisely Achim Abo. And up so for God Encounter, we back on your radio. It feels so joy to be back here for God Encounter. Oh yes. And then see the good news in the Yaba. And come up papa no. Yeah the Yaba. Nyame the Yaba. Yeah that's the brace what you see so when you able to akwentu kronkron na no pray a free sub break up him sound of panun dubebo me pa cho kan ho na into sa kwan no so at ya say it's a well packed show segmented just for you. I am watching so www.ahenkanfmonline.com,
my tuning modern Ghana Zaino Radio app, all on the Google Play Store, the App Store. Reporting now. He's my personal manager. Plan B for you. Or see where your plan bang, or say your plan B. I don't pay me church your plan B FM phone, you know. A personal manager. They see our copy more here from United Kingdom or Hinikrum. Also, a boy, my body mu a lease. I don't know UK. And I meet you more. Yeah, that's it, brave. If I try my for you, my brain, something be a corner de mui. Mammy from my way, some car. Fancho say, and I pay free and I pay a cook see and you reno. What you say, and then ensue a wim, ensue wim, and ne anopay. Na or say, anopay, I mean, no casino. Where Pueman tem and Miaye Ahudu be free sabre Yakopim say, nun do ebebono. Ensue no, a dear say, a beto. Na se ta wo apueman tem ya yahudu bi etie emyayem ya yahudu bi nje se nya ba bia wo apueman tem ha na ensuo no ebeto na mum emyayem ya yahudu bi ensuo no beto no o kire se ta ayirem ebe nantim eya na wa hye ne nso e de amame na mum emya yahudu bi ne de anopa ya me ne wo kase no awia no twiniti ubon se ewie mu abai awia no twiniti anopa ya bon tentem sene be ya premo ento hor ekono ensuo no besi ni trase wo mya yahudo bebre no a e free no miensa no nan ho ekono we poye mantem mya yahudo bebre no ano o kire se ensuo no ebeto ebe munumu na enso so wo mya yahudo bebre no a me bone tofa de ama wa ene ensuo ahoden wo soro no yade a eno no emu odin chen awia ne be nantenantemu de nanso so empani se ifu be den kwamenem ebekwa akotwe nsuo di aba ene nti onwunu nyo a ade ensakra no apuema ntem ya yahudo bebre no a ensuo ebeto ewo ho no mo a eya na wahye ne nso ede amame yedase bebre na afensi na adu fidi na to har mo ahye ne nso ye maache yesi nkonwa sa brain kopim sa no pa no ndu bebo ene ye be sore so aseda no ye chichire ne pompom fe se mampon hini abomu a wo ene ye de kwa ma wo sanse radio ne doso ene wachinchima na ade ato ha ene nti se wonim dada waba be kan apam ne ho wote norim na wutu kwan ye mfa nkohwe ho ubekodura asumdwem eka abanyamane yareda ho mpatuwo yesi wokoda ye wansore sansem ni nyina no se wode wo radio ne to ha no pa bia na wutie maachi tie me nko ade a uni problem nyade asa ade no ebeben wo eya apam ani awurade wo apam ni mu nsem bi maka kire wo no na ni nyina mu no waka kire wo ne me se oye gyenyankopon benyankopon ne honkonkru nyankopon eni nti eyire so ekire so seden eduru ba bi na bamubuo ya aba eye normal wo ye nipa but eya na odi ahye wutirim se awurade no onwu wani mu ase da biara da mame mo ache na afei yamfamfa ha Ghana adisie oboba opore amamfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM Timipe nansu nyansa de una ondema wasam ya menasi kania sendu sayani yensu wonche jumani dia mayewie nansu wa onshirane wonsem strawado indie timipe nansu nyansa de una ondema wasam ya menasi kania sendu sayani yensu wonche jumani dia mayewie nansu wa Ushirawa was fresh anointing. If you say my whole day, we need to be
to carry me through. Me faso moda, Adam ni odo na media kwa komeni. Me faso moda, Adam ni odo na media kwa komeni. Me faso moda, Adam ni odo na media kwa komeni. Come on. Yes, I'm to us. Na yemfa seven in fama yes shall na no Jordano. Ayadia yes re Nyankopon so hu yem mobo. Na brabo mu ekukruhwi ase ama yen yewure emfi no. Na yankoya so bra kire amfa ma ono ewurade. Erinti afei na ade ofidie na to hanu a. We any asem wa yesan bedi mu nkamo ansa na sports brebe so no mo beba no. Ena no yebesan asua kakra de aka ho. Endra me ka kire wo sese wanhwe yi a unya ti obi asempe obepe ntem akwa kobua. Nanso so se onipa no a ono no asem no to no se ye dane no ama wo akwa kodi ono ho ama ono no aba wo ha and you begin to appreciate obia ni challenges here or go through. And in talking kind Bible na Bible me say there was a time enipa mienu bi na Onyankopon pese wo save won ehwan Lot ne ne yire ne abusua and o ka kire won say wo mu emfree Sodom and Gomorrah anopa yi minima braba wo mu a Ewurade ka kire wo say free mu ne jai wo gidie mu nyina fa hye ne nsa minim how far you have gone with your own life, but I have come to tell you say God is knocking at your door. God is calling on you with the aim to bless you. Ne botaye nyina ne say ne wa go through no a eya wa dwene say enipa enyina yi wa manti Awurade yi wa ma no. O se men kan kire say he is the last resort for you to run to. He is capable, more than capable, to deliver you from whatever situations are. Wonam eya wa dwene say Awurade we yi wa ma. Ye nanase biwano ne da Awurade ase bompa danase o danase na misumi biebie babro no danase da Awurade ase wabo ho ban wahwe so na de mado so ma akoda ye anopa yi waka ate asefo ho ne wabusua nyina moda so tinkwam tekyerema da abodwem moje di mu afusane biwano enya kwadro ja hranhram no anopa tututu se yese da Awurade ase wo hranhram gumi so saa me se da Awurade ase biwano adwabafo no so bese wano kakra na ma wadwen kokwan ne so wankoto nkrofo angu me da ase biwano ne ka bibi kire Awurade ni wadi ni ye me dofo Awurade wani wadi ni ye tie ena no ye kenkan ya ne ekohu se yese kolibufo dialysis ebo no omo atum omo pagya from 300 and something and see a omo de cost 700 and something, almost 800 Ghana cedis. Ya ko check ye no na eye 100% increment ena aba dialysis tie ha okwa so dem ne ka jo se ba afore na Awurade ma ho ban ya na o bo hwene dialysis ya ye de wo to so no se yesi ya tum ya pagya from 300 and something no it cost 700 and something, almost 800 Ghana cedis, 100% hike. And akoso enti da Awurade ase se wo koda na ade ache hwe enuani funu a ye di ansa ne akoda emu bie ni wono mo ekoso trouble ekoso problem de mayen Awurade hwe yen so wo mo kura wo so mo no mo balance diet no wo mo na wo mu hu na mane minu mienu diet papa ben ya na etimi balance anopa ya wuti hayi unidi ye ubedidi aje se ayi premo ato efiri 2 ho ayi 2 obi kura de ono no ntumi nidi anopa enti ye kase ye balance diet pa ye nhwe ye ho si ya pomuden kwan so a wo onyaade mi ameti ha mi nyaade nanso ni nyina mu no Awurade hwe yen so no abo yen ho ban na doma do so ama yen eniyema ewo ye nipadua ni mu nyina bia ye adwuma pepepe edie bebiem na Awurade wonye yen o se o pese wo ware unya nware ye edi nti wunhye de nhunu Awurade ani onyam o so pese wo tu kwan unya ntu kwan no edi nti wunhye de nhunu Awurade ani onyam medofo biwa no na de ka bibi kire Awurade waya ade papa waya ade Awurade ya ade wa hwew so wa doma boa wo waya ade papa nti ka bibi kire no meda ase
koso o bo ho modern yire wo ho kakra yire wo ho kakra ka ho yire wo ho kakra ka ho yire wo ho kakra ka ho keka bi ka ho keka nsam ni bi ka ho ma awurade hunu sɛ ne wayɛ ama wo wani aso enya wo nko a wo ne wasefuo nyina wabusua wani aso keka bi ka ho o ya de yire wo ho dana se afi eye tie ha o san bɔ mpaye biem na wasrɛ wɔ no awurade sɛ wo yɛ ɔhoho ne dai mu sɛ wotie me ɛne dai wo yɛ ɔhoho nti wɔn ka wo ho ɔmmoa wo ɔntutu anamɔn ensi de koro ne neyɛ ɛna no ayɛ kenkan baabo ne ko hunu sɛ wɔse na yɛ wɔ nan ne bi wɔ hɔ no mo a ɛno ankasa etu mirika kɔbɔne mu awurade ma wo wanamɔn entu mirika nkɔbɔne mu tie ha me sɛ dan ka kyerɛ awurade sɛ mi wura mesrɛ wo ɛma me manamɔn empepere ne ho enkɔbɔne emu na kyerɛ sɛ yɛ wɔ nan ne bi wɔ hɔ no mo ɛnante kɔbɔne mu but anɔpɛ wo ka kyerɛ boakye papa sɛ boakye papa mesrɛ wo ɛma manamɔn empepere ne ho nyɛ dan enkɔbɔne mu safi wate mpai anase ɛne wate aseɛ dia yɛn toaso ka bibi kyerɛ awurade bɔmpa yɛ ka kyerɛ no sɛ awurade mesrɛ wo ɛnɛ da mi gya me ne mabusua nyinaa hyɛ wo nsa yana mo ntuo nyame asɛm na ne egu so yɛ kenkan no yana mo ntuo yakɔ ne abadie de yeye nyina yegya hyɛ wo awurade nsa tutu yana mo nsi de yakoro ne neyɛ na wasɛm a waka sɛ wobɛbɔ yɛn ho ban wobɛhwɛ yɛn so yɛdi firi ne yɛdi bam yɛn kwan na nyinaa no ɛnɛ nso ka ho ɛnɛ ka ho enyi ne mfirim ɛnɛ ka ho yɛne asefoɔ yɛne yɛ mma yɛne yɛ maame nom yɛn papa nom wɔn a ɛwɔ ase yɛne ati kurom wɔn a ɛbɔ bra burokyire baabia wo bia yɛgya wo nyinaa hyɛ wo awurade nsa sɛ hunu yɛn mɔbɔ aha yere wo ho na ka kyerɛ awurade saa ka kyerɛ no kane saa o yɛ adeɛ yere wo ho wo ne wabusua no nyina gya wɔn fa hyɛ awurade nsa afei de bia ya na meta aka kyerɛ wo sɛ yɛ wɔn krofo bu ɔno mu asɛm to wɔn a wɔn nyɛ wɔn maame ba wɔn nyɛ wɔn papa ba nanso sa asɛm to wɔn a wo mpew ɛbɛka wo upew ɛbɛka ho biwano na saafoɔ no nso gya wɔn hyɛ awurade nsa srɛ awurade sɛ wɔn mmɔ wɔn nyinaa ho ban awurade mmɔ saafoɔ no ho ban awurade yɛsrɛ wo papa bɔ wɔn nyinaa ho ban ma yɛn wɔn a wɔn didi ma yɛ bi di wɔn a yɛn nso yɛ didi ma wɔn bi di yɛgya wɔn nyinaa hyɛ wo nsa tie ha sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ bɔ mpae fama wɔn na wonte ase a me se sɛ wote sa no pa yi unnua ketewa bi yade a unyi sika ubeyi sika enti just to avert saa deɛ no ɛna yɛ mo akonya sɛ woni onyankopɔn kasa o yire wo ho o yade pa o yade yire wo ho bɔ saa mpae no sɛ awurade sɛ mi wura me srɛ wo papa obi biara asɛm to no a atome yɛte yi sɛ wo anyare na yɛamfo anto dialysis ne so ne yɛde obi kɔkɔto so a woyɛ den wotwumu ne bɛten yɛ pɛ wobɛtua bi awurade nhunu yɛn mɔbɔe na onyi yɛ nyinaa mfiri ɔhaw ne amanneɛ mu afei ɔmpae bɔ etwa toɔ a wobɔ enie o ka kyerɛ awurade sɛ ɔno na asɛm sɛ nsa a ɛnyɛ dwuma ɛni ho kwan sɛ didie wanya kwadwofo antwe ntoma mmea wo so ɛwɔ wo kete so anopa yi na watu nsuonyu agu so na wadwade na obotae ne sɛ o kopɛ biribi abeto pono so na woni abusua mo nsa akoma no bompa esere wurade sɛ ɔma wo obrɛ enye kwada ɔnka wo ho onwununwo no ɔma dansedie no emu so emfa ma wo oni wabusua nyinaa si we nso wate ase ɛne yɛ mmɔ sampae no wate aseɛ de abɔ kakra na yɛmfa nsi na afei yɛn sɔre so yere ho bɔ kakra sɛ awurade sɛ ne yɛ wapie yi ɛne yɛ wapie firi fie wanyɛ kwadwofoɔ antwe ntoma ngu wo ho so na wapie yi awurade ma han ɛntɔ wo nsa no adwuma so awurade ma han ntɔ so wɔn a wɔn kyikyiri sum ɛtugu adwuma so onipa nam wo ho pa wɔn hyɛ da nhuru ade pa a wotɔn wɔkɔ abɔnten hɔ a konko akyiri konko awie wuo ɛna wɔn kɔkɔtɔ na wɔn san ɛda so ase obi wɔ hɔ nom a yɛ ɔsotɔ obi wɔ hɔ nom a uwura mu a sɛnea wɔn bɛ dwodwo wo sɛnea wɔn bɛyɛ wɔn ho still wɔbɛsan akɔ akɔtɔ
na ne ono no te hodi miwura menya wo den miwura menhwa wo miwura mi wo mbi o papa ka akire ono no da so tene de ho de ne nse pra ho se de sebe otifunu ho anopa yi o bompaye esum bia ye de ato adwuma so awurade mfa han to so ye tuja to sumnim tuja tum wo de ne betimi ya ware ye wo ye ma be ma na ya de pa nanso be ma ne wo hunu kura na wada wase oba ne ya wukunu ya ma wo na wose woda na se wankasa wo te ho no atumi kase se be ma yi ja miamawu nanso so suban untumi nyai enya wa ya seda ne ya chichiri ato so botae ne se suban ne nyini hu adi afei wukunu no obra wonsesa wo niema enkogu abusuan fie ni wonyawo no mu hunu sampa eno ne nyon na tena se ahyehye anopa yi hwese urade tuja tum se wu bie wa no abompa ya hwese urade tuja tum wo se no wo tuja tum ase no afei tie de da donko ya na wotae kan tie no enema bi wabusua mu a ehia se Awurade gya ye adwuma ebusua bi wo ho a wonye ye wuti mu ani wo fili okay but wo ni hwe wo ye okay nti obi tumi ka se ye busua de ye wonipa ye ni sika ya wira ho sam me no ya adwene me no ya adwene bi ada wabusua mu no ya tuja tum wo Yesu di mu utimi dress shepe pa ka pre mo ka pre so obi tie yan sisi ya obetimi address uhunu ni pa utimi ka say abrante what fresh but minia kapre oni bi gentility outside okofia wo bobnasa kwada ketwa saa de no ya chechire de ato so no anopai da donko nyankopon edige tum ase no o se no upe ye se no se ye wo adwapade a awurade de wo mpe nti wo tuja tum wani ntutu ngu nsam da se wutie mi a wo wani ntutu ngu nsam da udru baabi a woto ani ento bi animu a se awurade ahye animonyam no amaya ni daso ni bia wo nso obeye wo saa baabi awurade de aduro no yenim sa fe kura no de ye hyase nanso so wode toto ho eye o eninti na me ka se nyankopon no oye gya nyankopon eninti wuni papa enkasa bibiri oye oba nyankopon eninti wuni ba enkasa bibiri oye honkonkunu nyankopon na eyire so kire so seden obehwe wo so emada se awurade be pagya do wasima pomba no tena bia no na gina bia no wure be fi wo ho na afi wabeto ayampia awurade ma ne mpare na nano awurade nyankopon asem ebaaye eka kire eye lot one ne yire edit anase ado ene ne ma se mumpie mfiri baabi a mo wo no na me mfa mo nko bipo bi so me awurade di mo kwa akosie me di mo ko hinta enyem na mo tuye no o se ani doso a eya odi sie yen odu kosie se ano doso a eni nyina awurade du kosie na odi yeden wo hwe ho de afiri saa ne mani nyina ho eni ntimi nim ne wo nam mu ebia wo yedie kakra wunya ye no ekotwetwe edom bi de ba ye ma wo mo e kanche wo mo anya tan wo ho eni saa ne mani nyina but eneyi awurade se odi wu nu ni mojanim odi wu sie ni mojanim na se uyeyie na afiri wo nsa eni ntie ye wo se awurade tumi ano adwoa awurade se men kan kira wo se ni tumi na no ndwoye ni tumi no eye jirikagiri esen gina ne nanso na tie ha osan bi pegyawo na odi wo ba bi sima pommatena bia biem this time there onu awurade na ebe bambofo ebia na kane no nhunu no eni nti wotutu wabrabo ne style bia bi but anopai awurade na eba bi di hene ewum awurade ni momu na eba be ye the right pillar eba be ye the middle of attraction and as a center of attraction eno ena eba be ye wabrabo no fapim kese adwuma no awabie no awurade na eba be ye fapim kese no eni nti de wudi kan bi ye egu ye adwuma bi a wadi kan ya unsucceed aware bi a wokọ ya unsucceed asori a wote ya anyina this time God is going to be the chief cornerstone.
God is going to be the center of attraction. And no matter what the enemy will do, it will never succeed. Eradi bedi hene di ama wo. Kristo asumdwe nka ho. Na dum no so mfa ma wo. Sa no pa ubie wa no na empaibo no tumi bobɔ kakra aya ade ama ho. Ni nyina bebam, obeti nanimu a kyerɛ wo. Obɛhwɛ wo so. Sɛne na no wo hwɛ lot ne ne yere ene ne maso. Na ka ketua bi so wado mu koduru. Wo mo a destination unfortunately for Lot a yere asem kese sa atimi to no awurade nyi wo mfiri mu obu ho no a ne nhira no wa biri ni mogya ani ama kakra na bawo afei se nhira no ebe ba no na bibia si na e wo so san hye bibia se foforo biom awurade nhunu mmɔbɔ ɛna no Jacob koye adwuma kubu emfrumpa ene ahim kutwa okwabra ne atu ata ye adwuma som ne wofa eduru bra wose ye de ne ho kani a odo no ne a ono no hunu no ye se wo ye ne ho adwuma ye mfa ma no ena BBC ye last minute no ade na hyase de ya na nya din o ni mum last minute ho no ya na nsem wo awurade hunu ye mmɔbɔ na onyi ye mfree last minute mistake bia ye beye na ebeme ya sanhye bibia ase foforo ewo Yesu din mu amen erade nkan ho na adom no so from sports omoto aso mu wi a ye besana babiem jo apomoko de Yabako obi so bi musu bibia e kama sure enti yenkwa no yenkwa na no pay adeshimamba Ghana mamba yema munyina kwaba embra hinkan 93.3 so yatenase agudie mu nsem na edi Asia we midin ade Joshua kwabena ajanim obati Yosef ajiwi enso enka obi coffee break into agudie mu nsem na edi Asia we memfa sida emma aye Jubilee Hospital o maso asen dan na meda agudie mu nsem enso ebro meka che se oyare hododo na ope aresa be sa remon yaruwa nyina atuwa irade no a enso ene Jubilee Hospital bia attitude bia no fabre na fe yenjina so enhwemon yaruwa nyina entu enira ebia oban yaruwa aidin obeso beda ho na fa doctors na nurse fo ejina so ehwewa sakunya no enso elho laboratory no enso elho ebia lab na person lab bia bidie ode bedan ye behwe na fa yama kama na bibia nso akoye edi amount afifuma sine enso aba edro na pese oto a edro bia bi ebi elho antinental care enso abadema emana omo afafro no ebia nyinsen no unyo hobby edefan oba ebeso no one time enso edi amount postnatal care no enso aba wawe wi akora no onyinye ninyin enhida anya ofe bre na fie mancheche na bibia enso enkofa enfa ema theater enso eho ebia surgery anaso operation mi na pesa o ya fa bedanye na afi yenye ma echiri enso enye din maternity ne enso eho de ma ema no mafo afuro no afi de ultrasound ena afi electrocardiogram machine enso aba scan bia etwa na bibia enso akoye edi amount afi mu amwo dwunso miare mu amwo procedure enso mu fa medanye na afi scan no yentwa ne kama enfa ema mo yare bi acho bibi chire wadwen so ade bi chire wadwen so odwen ho a ontiase otiase nso a ondwen ho a fa be dan na afie kanhwe ni gin omonhwe entu ase mawo na eche nso enye din wani ina ohwa dia onhu aden ebema onhu ewechire onhu eba ne sa na ma rudi na kenkan aye din pa dia amount fa be dan na afie fa iconic kan fide ahyemu ma no ye fa sa woni yare nyina ema na bibia nso enko kama enfa ma diabetes ene hypertension for no so no fele no pa bia no enchechire ekoso edimamo kantin wo ho nti so wadwam uofie na opeduane atodia be PM or Jubilee Hospital canteen name de papa na todi na bibia so enkofan emfa ema insurance nso de oba na kitabia ye beje na ya hweye wo hwe cha kwan ya odan baburu dia so amantra beje so honom ena obohu yen 0244 575799 0244 575799 na 0241 784645 na onie enso edi enkomo enche na yebie schools enkoran eba be ko schools afi awofo ebeto books ed amom textbooks awdo exercise book ruler afi mathematical set pen and pencils sharpness crayon odoni chema poster colors clear back collection fruit office pins cardboard formica board erasers graph book na opato dia kopiemo enso bookshop Bloom's bookshop and training enterprise na fi yembo na bibia enso enko
ɛmfa ɛmfama textbook no bia bi obenya bi ato so ba no o nursery crèche anase nde no aye primary JHS and SHS dia ɛho textbook dia Bloomsbury shop ye di bia ba bebrina enso ohon ma ne bon from asem dan say ye nyoma no ye ton wholesale price ntini bo no ɛwɔ fam oye ne akwala anase oye wofo na baby papa ne ato oban books ede amana ne bo so fam dia kopiem Bloomsbury shop na fe ye mbo na bia nso enkoe emfama afe ma mo bia businesses printing businesses hospital for no samo per office na fe nyama no international kama so da ba mo hono ma wo de bedan ye behwe na fe mo abi no ato na bibia nso akofan ede ama achimda opposite Ghana Commercial Bank car park no honom in obohue 0244 293 632 0244 293 632 and 0203 808 3731 0203 08 3731 na oni Blooms Bookshop and Trading Enterprise Eddie Mkomo na bibianso akoye Eddie Amount Bani Tomauli na fe Raymond Asheteurat na a producer show. Yes, semana se ndano pe se enfem free calf aso eni ni nkomo enfem farmo enfema eye ndano pe ndrada na se kopiemu ewo Egypt Kera na dwumade kase no ekokotodwa na nini na 2025 2027 AFCON no na se ndran pedifo kwatena se ekoyi omaya omo na ehosti na febia so akoyi ediamom na 2025 de ende ndrada kotodwa se Morocco na se edia esiom na so a omo ehwede fe omo hosti bia akoyi ediamom 2027 Kenya, Uganda, and a Tanzania, and a Kabum Ayakoho no kama, and bibia akoye, na no and as a president, wada a federation ano, papa a federal doctor, a Patrice Musepe, and then some kakadi jaye, or sin a niaji yepa, and the amaya hodwa on the bed no, a koye, amwa to me and winnie, and a fe amwa really nano, or when nije yepa, and so edma o my enina. I just want to overemphasize that even those countries that submitted a bid and may not have succeeded, I can tell you I felt proud today. I felt so proud with what I saw. Every single one of those countries have the capacity, have the resources, have the passion, have the expertise, and that's why I'm asking every one of the countries, everyone that we're here today, please pass our deep gratitude to the governments, to the people in your country who loves football, and to the ministers who are here. We are very grateful. We Serbia or the Ejina and Fence one or the two say Ube Pimu our Africa and in Patemano de Anasa Tagata almost set Edia Tono Yade Drumbabia na Tagatino and Sunina said that be Yabeko walk up na Fibako Pimuno na Nigeria B and I said Ghana B Ivory Coast B Morocco B and I saw Nigeria B that say Ubako Pimu or walk up fine no Jinamu Ebo na Fiwachi walk up in the sin so or so on the day in Nuye Nasu Omguso Amashesha Niama na Fi Okakanyama Boni and Taman Copim so free na yenya Africa country where remu akwaje World Cup ni bi ediaba. The last thing I want to say is that the future of African football has never been brighter. It's never been as bright as it is. And the objective that we set ourselves, that in the near future an African nation will win the World Cup. That objective is within reach, and we are very confident and very proud, and we recognize we must invest in our youth, and of course also we are starting the African Football League, and we will make sure that there's more resources, and the football players and the coaches in Africa are paid very well, and we compete against the best in the world. We ensema so pa fan doctor Musepe edi eja na emu sensem ni bia na se de chance Nyankopon ayadoma November yi na se AFCON 2023 I say 2024 January na ye bo obi man so Ivory Coast no trophy no omo fa na de chere piem o Ghana na fe ye de aba nkrampompuni mantem na de ba chinchin kuro no so na fe obi atumi akwa na ne akohoma na wa pese otwa pictures na de no wa kotwa na bia so akoyi a ye de mu enkomo no de ajaw yegusu ejina Mbomu na unim say adia the CAF Champions League no egusu ekoswe aye club intercompetitions over Africa na say e was soro paye Saturday 30th September 4 o'clock adia game back e baso e the return league game na say boboko FN Horoya Athletic Club omoni Mediama Sporting Club e the boni no game no e baso start 28 September stadium honum na sa big game no enso e baso na enra na Mediama fitaka be pm
ewa Accra na no pay omutu efi eye Accra kopiem Togo transit na fe omasan so fi Togo kopiem Guinea Conakry na bibia so etimi akoye mediama ade 42-man contingent na every Ghana akopiem enso Guinea na fe return leg no omade ahyehyɛ so first league no eba form Ghana wa bra mediama etina fi Cape Coast Sports Stadium echi ai Horoya Athletic Club bo mekani miensa omutimi ete kanu bako CEO adema ai mediama Sporting Club Moses Amapaka akasa wasi sia the team no obia ye fit players no obia ye okay omudi ewura game kese a na se ebasun emu odina no si no ochirema supporters na sponsors nyina odomu nyina omase na nei omo bre anaso mo sport support omudi Emma Club no enya dia Eco West at the end of this weekend obia beti asemde yeah ye fit as American na ye small injuries been too sure Adriana matching say no ye shadas regular players no almost 7 obia nkobi because not doctors you get strong doctors almost team no make us Adriana ko bi di echi ba ko di echi ko ye na o ma ba obia mo the regular players no obia beti na bo ya match no ye beda omo nyina se this year omo abeta Mediama Sporting Club echi na omo brain kwa ebeko yifa afi ye call we the bar ye call ori and qualify we afi no bo Mediama ye because boys team no you have the men to fight for Ghana nti omo fam by one touch no supporting na yen to win coordinate no yeah all out yeah all out nti obia won bo bia so dey bo team this is the time omo nyina support na omo ti asempa this we CEO Adema Mediama Sporting Club Moses Amapaka ne nkomo ena odi ejano na onim so Mediama si nchanya the CAF Confederation Cup no so no ade Dreams FC enso ejem preparation no enso eguso ekoso enra omo so mbe prepare kama na se odo nchemo omo mani echiremu enso our Liberia na afi game no ense etimi atofon omni FC Kaloon ena ebo onim se timi omo bezi o Celerion enso report ensa e kan se game no enyada eba so Celerion minimum eba so enso all Liberia at 4 p.m. na Saturday and as game no enso eba so first leg no boboku a ye fan Dreams FC edi nkunim e kan mu mienu a na se Kaloon fo no omutimete kan bako Amini Shadow enso e general manager edema boboku e fan Dreams FC enso chechem preparation omo aye eni be bia game no e to form preparation dey the match no the increase reaction and yeah but the fun say neutral ground and ball preparation go to yet make na yempo and flight ni hotel ni all the arrangement I would say yeah they call away match yeah we am here do man no ba e go man about Liberia match na Saturday 4 p.m. Let me say make it peace of history at the first time contenders in the CAF Confederation Cup. Let me have at least the group stage of the competition. Every match at this level is a very difficult match. You need to say at this level of competition. Kaloon is one of the biggest clubs from Sierra Leone. It's not going to be easy anyway. But yeah, analyzing match my even though it was a difficult match, if we are taking our chances in the first leg, saying a different story. The very moment they take chances, they are very, very sure we'll qualify. They are no better than us, and then we create chances more than this. Chances never will convert those chances. Once we do that, we'll be fine. I'm very, very sure of that. We general manager Adema Boboko FN Dreams FC Aminu Shadu. Yenda ni every Dreams enko piemu obofa kwata no so enko ni nkomo enfama Nyakopon ayaduma weekend Saturday omobo Ghana Premier League match etosu mienu omone Gross Accra so folk na ebo na ko piemu na se game no omoji gate fee no 30 Ghana cedis 40 Ghana cedis and 100 Ghana cedis ena omoje ewosuane Coronation Park no so na febia koyi ediamo omne no ena se head coach Edema to folk papa na so akasa Mati Kubman wale nsem kakede ja wase wanya adaje atutu videos na de ahwe bofa kwata no games ni bi na wahwe mo so omo good team omo ni bo ni boyie pa omo players omo drum na so a eso mo sipicita na so aso do piemu phobia omo so amai prepare mo yie ene ti Nyakopon ya doma Saturday omo wramu osuyan akwaje 3 point no ade piemu e wonkra. Yeah, this is a new game and I talk about the game, the last game, and make an analysis of them. The boys, of course, they are happy. Problem, we work very hard on the pitch to score more goals than we did now, and I think we are ready for the next game. It's a nice opportunity to show us what we can
what we have in the team. Yeah, we know what they have in the team, so they have qualities, but we have also qualities, and I'm always looking for my own team, and I know how they play, so we prepare very good for that game. We semana say head coach Edma Hatofo Buku no pay for Martin Koopman jai enda no pay. Na Martin Koopman omo aya post match no na do ni chiemu Kumasi Metema Sandro ko na omo so no so eba so enemu na head coach enso Edma Buku a ye fan Kumasi Metema Asante Kotoko Prosper na te Ogum enso akasa osi sia de prempren 2 games na Kotoko abo oma draw bako elusu bako results na bande enye positive there na enso 2 games no abo akata 34 games to go and to catch any players and say obumyomani na fe games na akano obumbono mu wina bibia so enkwe emfa momo also 2 games na Kotoko abono onu coaching the oyo okay with it na so Kotoko can do better games na aka o manim no emu. For now, probably we are not getting the result. But to me, 34 games, 2 gone, 32 more to go. It's a long journey, and I've always been telling them at training that they should keep their heads up and chest out. It's not 2 games to end the season, but rather 32 more games to go. Individual players with individual identities, individual game intelligence, game understanding, it will take time. Some players even reporting late. We got some players very late for our preseason. But I don't believe in attributions. Attributions explain or they describe the reason why you succeeded or you failed. I don't believe in that. So, but I'm letting you understand that in terms of the blending process, most of these guys did not report well on time. And then when they reported, a few also had injury situations. And we are trying to fix all these things. So to me, if you look at the 2 games, I would say that I'm okay with it and we can do better. Na owie no ase ayada game mienu amo abo awo aya Ghana Premier League no against Hearts of Lions na fe Gold Stars no results no mo saka ne de ema pressure bia enso embeda team no so also no players ni nyina no obia pressure bia enso eni no so osi team no well prepared omo get ready for Sunday game omo ne Karela airborne team no calm eno omo di Asia sa game na eba so no emo osi trainer na watwi mu omo aya no omo ogidie say game ko na we no manya positive results bi enso afrim na assemble kwa all can say okay supporters nya say nanu ada la some go boy against Lions no say na supporters no eba ye no catch them say afie Sunday 6 Monsambra number share Kumasi Baba Sports Stadium no ma na bibia so enkoye mfama Kotoko Boboku no. Doesn't put any pressure on any of us because we are well prepared in all spheres of the game. We are getting the team ready to play on Sunday and get the results. So there's no pressure from anywhere. We are calm, we are confident in what we are doing at training, and we believe that what we are doing at training will give us the needed performance and the needed results. And the statistics are there. If you look at the cities, the buses and what have you, I mean, anytime they play very well, they win. Let me put it that way. So in the first place, we are not under pressure. I would rather ask our fans, all the stakeholders within the team to rally behind the team on Sunday, that they will come in their numbers, even more than double or 3 times what we saw against Hearts of Lions. And I must use this platform to commend the supporters on that day. They came in their numbers and they sang and supported from the blast of the whistle to the end. That's the hallmark of supporters of great teams. So I rather encourage them that they shouldn't entertain any fear within them. They should come in their numbers, expect us to play good and win. And once we have that signal that they are coming to support us and they are not going to be desperate and rather rant at us, but they are rather going to be very supportive emotionally, I'm sure we and the players will be able to live up to the task. We head coach Adama Kumasi Metema Asante Kodoko Prosper Nate Ogum. Kumasi Asante Kodoko wa eni jina na reporter tobja ene se enchene ope fane kwesi apia ebe tobja ese kupimu o Sudan de mpinfo bonidi so on conform national team na fe onye head coach emfa emomo na endwa ene se kupimu His Majesty otumfo ose tutu otosumi no aye Asante he enso ade nsem kakra de aja wasi ohyira no so on konko ye adwuma no na fe bia so enkoye emfa
na fise enche ena opa fa na kwasi apempen fo boni din so o me technical director efa Kumasi Asantoro Kubobuku no o se adwuma no omo nji mfini samye so na ono ana technical director na so sto betumi acquired coach no ere ma Sudan national team no afi o mesanso ata na chi na afi Ghana Football Association executive council abatwa opeso kogina bi no obesa de Kumasi Asantoro Kubobuku no edimu ede akwa kogina akopra abatwa no na still wasabwa adwuma ere ma kotokwa medimu ensem no ede ajao Eastern Alert Cup no enso ekoso eshase 20th September ebe ende 30th September 10 days ena omde elbow games na ade enna semi final enso etimi eba so 2 games no say na results no ekoye Oko United etnase ochi aye Life Now FC ebo ne kanum enso ma Life Now for ne te kanum emienu 7-2 ena Oko ehye afi Storm Academy ene Kotokurias enso ediboni a 90 minutes obi antimi anfa goal anto atenemo yede abonsama Joshua hihia so no na penalties no Storm Academy asem sama Kotokurias enso atekanimu baako enti no yada Kotokurias yada Elite Eastern Cup no omo afim final no asete Oko United any Storm Academy na the ebony way a reporter efi Elite Eastern Cup no mu eba yekwama no yekwama no de anase yekwama no kakra de teche na ndra kopiemu ewo Italia Serie A na games out on se todwa Juventus etremfiom bakana bako bobo ku efen leche amantumi anti Cagliari enso game no amhye kana bako ma AC Milan enso miensa Empoli she bako Salernitana entumi anti Hellas Verona etremfiom Atlanta kwacho bode kana bako amantumi anti Inter Milan she bako ema Sassuolo ebomo ekanu mienu Lazio etremfie mienu Torino entumi anti Napoli etremfie amhye kana enan ema Udinese etekanu bako enenya kopon adoma games outdoor etodwa Fosineni etremfie oni buboko efen Fiorentina enso ebo Moise etremfie eni Bologna ebo Genoa etremfie eni AS Roma enso abani na kopiemo awa England so a Carabao Cup no third round no enso etimi eto form na results epfim ba ni sei na AC etie Aston Villa etna sema Everton etimi twane kan mienu Aston Villa te kan bako Bournemouth ese mienu Stoke City enso entimi anti Brentford etna fie ama Arsenal to share so bone kan bako a Brentford entimi anti Chelsea etie Brighton Hove Albion etro mo se bo no ebi mu enimbo Chelsea share bako ama Brighton enso entimi anti Fulham enso etna se etie Norwich bone kan mienu Norwich te kanimu bako afe Lincoln etna fie ama West Ham bone kanimu bako Lincoln fono omantimi antibi afe Liverpool enso etna sia oche Leicester bone kanimu miensa ama Leicester ete kanimu bako sobo slime nyina enso ebogo di ma Liverpool Newcastle omotina fia omochi Man City ebo mekanim bako Man City antim Newcastle de Man City Carabao Cup no omoye off uremu enso was Spanish La Liga enso Atletico Bilbao transfer ene Getafe equity ubi ahene akọ ekanu mienu Real Madrid transfer she ekanu mienu Las Palmas entumi ante Villarreal transfer Emma Girona kwacho bon ekanu mienu a omotimi bako Cadiz transfer tumi ahyebi Rayo Vallecano enso tumi ahyebi Valencia transfer Emma Real Sociedad kwacho mo ebon bako amatumi ante enenya kopon adoma yeto so Celta Vigo etrenfi oni Alaves ebo Granada etrenfi eni Real Betis ebo enefi Osasuna etrenfi eni Atletico Madrid aboni na eno game ba so St James Park boboko afari Newcastle echi Man City ebo na kanu bako a Man City entimi ante enu ntini Man City ukopimo Carabao Cup na omo afri mu no game ko na wienu na nsɛmtwafo ebo pin pepa ne din ere Pep Guardiola ne ebisa ne say last season oji 3 trophies ebomu oji league oji FA Cup Champions League osan eje afina ke ehwe anim se obaje quadruple obaje Carabao no aje FA Cup aje league asan aje Champions League no na entimi ambaso Carabao Cup ni sia de wofrimu osi oye okay ono no wan kaza obaje quadruple bia oye okay with the treble now na se Man City agent afia the treble no Man City ebesan aje Chelsea so report from Ebanesom defender fan benchiwo abranta no enrada okoku prae eniti se report atodwa eni se ne okokotwa scan no hwa no betrenchiri na fe ono so wokan krofo mepra e wo Chelsea asoe no eho encha na betodwa se Madrid for omo head coach a ye from Carlo Ancelotti papa me say this season say esia okopiem Brazil sanasa no makoye adwuma na wajaboboko fan Madrid enso ato Madrid echirema sisia de couple of coaches to mudin aba ponso a omo eduadum ahwe ene ye da sori ya omo se Brighton head coach and then Roberto Di Zerbi papa no so akomo
squad no a omo ehwe so mo sabe kan papa na be head coach at ama Madrid. Coach Spain La Liga dem coach of the month enu su ko pempem for at the list no e de aba coaches miensa de di kan Girona coach a ye fan coach Michel Sanchez didi LPM afi Xavi coach Edma Barca NF Ernesto Valverde enso coach Edma Atletico Bilbao boku no omo miensa ene ekotom so ba na fie yi bako na de abasobode no e de ama no unim se anura na be catch yourself Victor Osimhen Abranja kuba penalties be against Bologna ama Messi penalty ama Napoli for no omu social media handles the asra brante se bi se ntise kube e bi se bo no krampo no se da enimbo entin enno na game Airbus no na enam wiem sanhwa brante against Udinese no onjem emfansi akan na so enno brante no giremu esi akan enya goal enma Napoli na goal ni buy no brante endubleti we che se de esi ye no aha brante no pa yi Liverpool supporters enia je amsa brante fan Dominic Soboslai and Romotion Kachana Kwano Eyini dia Nese Amasan Sonya Steven Gerrard Biem Ewo Liverpool Kodumwa Nesa Basbody no Eko Edmano Nana supporters Nendra kwa se Omo Chami Kikemu Park no so se Soboslai Nendra o jini di ye pa yedemu enkomodi bi no e de ajao Soboslai Onya di zo aze supporters na omoninye defender for the EPN mo ya de say no okay Francis Ngannou oye Cameroon ni na MMA mechire eye kickboxing no obobi na nim si adia October 28 was Saudi Arabia adia UFC player yi anase US boxer yi oni eye papa friend Tyson Fury e de boni we eye cross na say over bout na ebaso na papa na atun sembi e de amanimo o say o kate commissioner ombejemu ahwe match ni say bout na ebaso no omon check ya brand friend Tyson Fury ni gloves no e bi sa brand friend Deontay Wilder enya di sembi abetu jela da sa brand ni gloves no also the secret weapon bi esem tin so the boa otu kakanka enuntin okate commission say say about Airbus for Saudi Arabia October 28 no abrante no omonhwe ni gloves no enhwe na ehiem ansana omana begina ring ni mu enso ene ono Francis Ngannou enso akonwei kakra enso efi abrante a efen Francis Ngannou eba ni mu nkomo no ede abananim say Inter Miami US Open Cup final no omu elusu ye against Houston Dynamo na Messi nye biambo into mulusu ye the kakra mutu ama Branty FN Joseph Martinez na late Robert kan bakwede mo munti ade o sofa defeat omo agisa trophy ni ede fi o sema Houston Dynamo enso edi nkunim Messi enye biambo efise na we pra nti no on this notes kwara mi chia Foster ewo NLS haircut asane enko Mr. Ebuni Forsen ono so ncha kese confirm no ene Mr. Kwabena Nyakon na Ebenezer Nyachi ncha kese confirm nyina no pay this year na captain in the morning obobo for the amanfo atoaso e di amamidin de Joshua Kwabena Jenemi Yosef Ajay Otenenkan afa Raymond Ashete Rat ene Beni Tomaoli e produce show no over to you captain in the morning Demands so divine.
Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Oh yo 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 yo. It's Joe made it. Me eating I see me penny pa. The casan so I see me eat it. Kwaku ananse se madam pa de ka me hunsim. Abra me nyame kakra me didi frase. Me minima wana me dance and was. Life is a wild carnival. Mama me ni many be why I can wash. Ekitamina wini be to me pass it. I cherish every moment me my spirit dey free. Life is a wild carnival. Mama me ni many be why I can wash. And pim time pim dummy. Get up to a mess sorry. Nabusi ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu anu ke and come. And pim time pim dummy. Get up to a mess sorry. Nabusi ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu anu ke and come. Nyanya me penny se me na mama nice. Man kwa ebusi ya better come. I do this for my family and myself. Drink me say be kum come. Nyanya me penny se me na mama nice. Man kwa ebusi ya better come. I do this for my family and myself. Drink me say be kum come. I'm a soldier. One man soldier. Instruction soldier. Okay, I'm faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena, Janeem, Oni Kofi, Ejiri AJ, Ben Mawuli. Yet almost some 36 minutes down, 7 a.m. Matching. And only show ni Ofremi Obuoba. Ofuri Amanfo. The election factual. Matching. Show no Ahudino no. And I said Ahutidino no. A very good morning going out to you. Auntie Adwa Bakope. Only a programs manageress. Oh, fear. The program I am hanging out with him. Program ni nyina din wenim. Wabin. Auntie Adwa. Awa. Guananse se madam pa ne na enyum we ma ya ne tie se omo be remix ama family ya betena so bi enyum we family ya betena so and ti we se family ya so betena so de ha all is already awre honyum no se no a enti so betena we so you can imagine. Just watch out. Amerado featuring Famille on this song. Pass it. Day free. The great of mine here. Charlie, we are too much. I don't pray a very good morning. Say Bibi Abakod, yeah. I say me te won catch Bibi no. I feel brass suit. Brass suit is only no. Eugenati. Maybe I'll shake out him. Hey, my move do. I do this for my family and myself. Dinah Amoa. What's that there? Our rage experimental class 3, madam. I don't pay. A very good morning going out to you, Dynamo. Miss Audrey. One man so. Instruction soldier. One man soldier. One man so. Instruction soldier. And pim time. Mess, I'm sorry. Mr. Adams. Oh, yeah, manager. Ewo KJC Asene. Mr. Adams, we are too much. I don't pay me my good morning. Me say Bibi Abakod here, Mr. Adams. Mr. Adams. Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. Okay, me pacha with that chinti your braco into your fuchi na the woman. Me fama na fe yen twa so.
Eba so fato so mame na fe ye wi a na ye de nwom ba ko no so de atoa so. Anope without chinti ye say it is a sin that will kill the wicked. So think positive. It is a sin that will kill the wicked. So think positive. Enkophobia to nwom bi. Boni be kum boni fo. Ni awotu na mena no. Ono a na ebetom. Aha, so kai sa anyem no. Yes. Anope, it is sin that will kill the wicked. So think positive. Eye boni ene ebe kum otirimoden fo. Se e bia oti baby e pam obo betiri so. Pam a wo pam metiri so no o pam metiri so boni. Obi timi pam utiri so adwempa. Obi nso timi pam utiri so boni. Ani ti oti baby na all kanche. Say into no. But the only one say esunu onipa bia ne apamo a oni ni nyankopon ewo. Esunu onipa bia ne apamo eden oni ni nyankopon ewo. Ani ti obi ho no aye muni dua. Emfa woni sebe ono ankasa ne bra bia wo ba ususu se boni we abrabo we no obone de wo senka owu. Abrabo we obone de wo senka esunu bia ne apam eda oni ni nyankopon ntem. Ani nti wo ya wadwene se o be pam obi tiriso bone nto no a saa bone no a wo dwene ho no ebe bounce back asan ababa bebo na tie ha. Nti wo pese wo ka kire me se na David oni bone. O pese wo ka kire me se na David onye enyamra nsem ana. But what take you time wa kenkan dia fa David ho ensem wa nyankopon ka kire no emfa woni ne David ye nyina o he ye ka wo mo mudi bone pa se de menu mienu ye di ya adwen ana se de ya na ye bu afo ne de fa se we de wo ye bone we de ne nye bone no se ye ka wo mo bo bone bra pa untumi kenkan yi David ensin chen. But you know what? Sa David di kro no anyankopon sa be ka kire ne say oye a man after my heart. Oye obi a woda makoma so. Asem anyankopon kan no. David di kro no a otie o. David di kro no anyankopon sa ka kire ne say otese na nikosua. Enti dia be mpa na David ye ma nyame. A boni bebrebe ni nyina chi no. Na all sign man accolades sa no. It is sin that will kill the wicked. So think positive. Eye boni eni bi kum boni fo. Eni nti se wo so obi boni bra obra na o boni nya papa eni nti wo ti baabi ena wo bu hu nkonta ma me nka nkyerɛw eye wo boni ni be kun enyo no no de